Assalamualaikum and hi guys. Okay, hari ni aku nak share dengan you all mengenai satu term yang biasa digunakan dalam pelaburan. So yang aku nak masukkan dekat sini is pelaburan saham. So paperless. So dia punya term is paperless. Pernah tak you all dengar this kind of term which is paperless? So kalau korang pernah dengar, korang tuliskan dekat bahagian komen. Okay guys, aku nak describe sikit what is paperless itself lah. So paperless ni biasa digunakan oleh para pelabur lah. Sebab apa? Sebab dia punya bila mereka dah buy, mereka punya position dalam mana-mana counter, so harga saham pada counter itself jatuh daripada harga mereka buy. So secara logiknya, on paper mereka dah mengalami kerugian. So benda itulah yang dikirakan paperless. So isunya dekat sini kan, apakah signifikan, apakah yang kita patut buat bila kita dah mengalami paperless ni? Okay, dia ada few option yang kita ada. Satu, for sure kita boleh melakukan satu action yang dinamakan cut loss lah. Kita nak protect kita punya modal. So isunya dekat sini, kalau kita nak buat cut loss tadi kan, dekat mana kita nak cut loss, and berapa percentage of cut loss kita nak gunakan, and apa kita punya, kenapa kita nak lakukan cut loss tu sendiri lah. Sama ada that counter itself mempunyai berita yang kurang baik kah, ataupun dia punya in term of dia punya technical charting tak cantik kah, ataupun ada news yang kurang baik, ada satu rumors yang kurang baik terhadap dia punya shareholder dan sebagainya. So yang kedua, paperless ni yang kita biasa dengar is ramai benda ni berlaku pada, especially pada investor lah. So bila investor ni, kita tahu investor ni dia ada mindset mid term or long term lah. So they are not traders. Traders ni dia biasanya dia akan trade for the short period of time. So untuk investor tu, biasanya apa mereka akan buat bila mereka mengalami paper loss ni? So jarang daripada mereka akan membuat cut loss. Sebab apa? Sebab mereka tahu mereka melabur dalam company yang mempunyai background, mereka punya base, mereka, and we call this one as a fundamental. Company are making duit dan sebagainya, making profit dalam mereka punya business. So what should they do? So most of these investor akan put more position lah. Mereka akan membeli lebih banyak lah. Sebab mereka beranggapan discounter, counter yang bagus tengah buat diskaun, and kejatuhan harga disebabkan oleh sentimen market yang kurang baik. Mungkin isu-isu ekonomi, isu-isu ringgit, isu-isu daripada dekat pasaran saham dekat Dow Jones tu sendirilah. So banyaklah kita tahu kan, pasaran saham ni dia merangkumi macam-macam faktor yang boleh menyebabkan kejatuhan harga saham tu sendirilah. Yes, of course kita tahu pasaran saham Dow Jones ni is one of the biggest pasaran saham dekat dunia. Tapi dia punya sentimen tu, dia punya side effect tu, dia punya domino effect tu akan jatuh jugalah kepada pasaran saham, not only in Malaysia, and kepada pasaran saham serantau jugalah. So macam aku beritahu tadi, untuk para pelabur tadi, for them paper loss is okay. Sebab apa? Mereka akan tambah mereka punya position tu sendirilah. Tapi yang aku nak tekankan dekat sini is ramai yang berkatakan bahawa aku belum merugi lagi. Sebab apa? This is paper loss. Selagi aku belum jual, we call that one is unrealized loss kan. Tapi bagi aku sendiri, bagi aku paper loss is loss itself lah. Sebab apa? Satu, instead of kita dah kerugian in term of kita punya capital tadi. Secondly, apa guys, kita dah kerugian masa. Yes, betul, mungkin ramai beranggapan bahawa okay, let's say kalau aku tekan button sell hari ni, so aku akan loss the money lah. So aku akan realizekan the losses. So aku dapat ambil aku punya balance tadi kan. Sebagai contoh, kalau you cut loss 10%, so you akan dapat balik you punya 90% lah. Tapi bagi aku sendiri, kita dah terlepas opportunity lah untuk membeli counter-counter lain lah. Sebab selain dari kita rugi in term of duit,
Secondly, kita rugi untuk masa. Sebab apa? Kita menunggu benda yang nak jatuh. So secara logik akannya, kenapa kita nak simpan benda yang mengalami kejatuhan? Inilah back to our first approach tadi. Kenapa kita nak melakukan aktiviti pelaburan lah. So kan ada dua jenis tadi. Kita ada trader and investor. So kita perlu ada mindset kedua-dua ni. Sebagai contoh, kenapa aku invest? Aku nak trade ke? Aku nak jadi investor? Dia both approach is totally tak sama, guys. So okay, satu lagi, bila dah mengalami paper loss ni, masa ni lah kita nak pujuk hati kita. Aku belum rugi lagi, it's all about paper loss. Lagi tak jual, aku tak rugi. Tunggu esok lah dia rebound. And hari-hari kita berdoa, kita berharap, kita akan wish that counter akan mengalami kenaikan. And yang the sad part is, from the losses daripada 10% tu, dia akan jatuh kepada 15%. Lepas tu dia jatuh lagi 20%. And lepas tu kita akan keep on thinking that tak apalah, esok dia rebound. Masa tu dah 20% loss. Lepas tu 25%, 30%, last sekali 50% sebagai contoh. And yang paling the sad part is, bila 50% loss, barulah kita berani nak tekan button sell. Pada masa tu kita dah kerugian 50% out of kita punya investment capital tu tadi. Secara logiknya, kenapa kita tak perform kita punya sell action tadi pada 10% of cut loss sebagai contoh? Kalau itulah you all punya risiko kerugian. Kenapa bila dah ada 50% losses, baru kita berani nak buat decision tekan sell button? Inilah yang menjadi persoalan, especially untuk para trader yang ada dekat luar tu. So benda-benda ni aku nak jadikan aku punya peringatan jugalah. So sama-sama kita peringat, jagalah kita punya capital tu, guys. So that is the last benda yang kita boleh control, guys. So benda ni orang lain tak boleh control, hanya kita lah yang membuat decision untuk buy and sell. So kita ada full authority untuk menekan button sell tu sendiri lah, guys. So sebab kita yang buat decision untuk buy and sell lah. Itulah yang keunikan yang sebenar dalam dunia trading ni. Kita boleh kawal kita punya position, kita boleh tahu bila kita nak in, bila kita nak out sebagainya. Compare tu kalau kita melabur dekat dengan fund manager dekat luar tu kan, mereka akan buat decision lah. So the decision is also same. So fund manager tadi terpaksa buat decision sama ada nak stay dalam that counter, ataupun that counter mengalami kerugian, ataupun counter tu mengalami downtrend. So fund manager akan buat decision, clear the position and go for the next trade. So konsep dia sama, tapi sekarang kita trade sendiri. So kita DIY, so kita perlu bijak mencari peluang. And at the same time, bila kita tahu ada potensi kerugian, kita terus buat action, cut the losses as fast as possible untuk protect our capital. So sebab apa benda ni penting, guys? Nanti satu hari nanti, one fine day, insyaAllah aku dan you all nanti kita ada satu capital yang kita idam-idamkan. Lepas kita growing kita punya capital untuk rugi kan, so kita punya capital tu akan berkembang. So can you just imagine one fine day nanti you all punya capital dah pergi ke 100,000 ke 200k, 500k, even 1 million. Kalau kita tak ada strategi untuk keluar tadi kan, so how we want to apa kita punya approach to reducekan kita punya paper loss tadi, which is dengan membuat cut loss tadilah. So benda ni penting, guys. So bila kita dah ada clear strategi, kita dah patut tahulah bila kita patut clear kita punya position tadi, and kita reducekan kita punya losses dalam pelaburan saham. So benda ni nak tak nak, suka ke tak suka, kita terpaksa terima jugalah, sebab this is part of the game, part of the rules dalam dunia pelaburan lah. Benda ni not only applicable dalam saham saja, ia melibatkan juga dalam financial instrument lain, crypto, FX dan sebagainya. So mana-mana yang melibatkan trading, the trader itself should know
what they are doing with the position itself lah. Sama ada mereka patut stay dalam that counter, mereka patut clear the position, ataupun kalau sampai ada ilmu siapa nak top up dia punya position, especially for those investor and even trader itself. Kalau you all ada ilmu averaging down dan sebagainya, you all akan top up. Tapi of course bila you dah lakukan aktiviti top up ni, dia punya risiko tu menjadi lebih tinggi lah. Sebab apa? Dia ada potential the saham itself akan lebih jatuh lebih bawah lah. Tapi kalau dia rebound, insyaAllah kita dapat exit dengan sukses lah. So okay guys, semoga bermanfaat sehingga kita berjumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum and take care guys, bye bye.